Po koncu obračuna z Muro je na stadionu z Dežele z menoj naš napadalec, tisti, ki je pravzaprav razrešil vprašanje zmagovalca, Ivan Božič, 31. minuta, zadetek, tvoj peti v letošnji sezoni Prve lige Telekom Slovenije za 8. zmago. Kakšni so občutki po novem kompletu točk? Pa evo, jako teška tekma, pobjedili smo 1-0. Ja bih rekao da je cijela ekipa zaslužna za to. Nisam ja riješio utakmicu. Jedna jako teška utakmica, tvrda Mura je jako dobra. Držali smo do 90. minute, doslovno, tako da jako sam sretan i zadovoljan. Ivan, vrniva se v to minuto, ki je prinesla danes zmagovalca 31. Tvoj gol, bila je gneča v kazenskem prostoru. Kaj se je pravzaprav sploh dogajalo? Kdo je tisti, ki ti je podal žogo, da si jo potem spravil mimo Matka Obradovića? Pa ne znam, sam vidio Wissingera kako je skočio i glavom prenio i to odjednom, sve se dogodilo u trenutku. Vidio sam da je golman malo više desno na gol i gurnio sam u malu mrežicu lijevo i to je to, bio sam presretan. Ivan, ko sem prišel v slačilnico, si mi dejal, ne morem spet jaz, bil sem že proti Olimpiji pred rumeno-modrim objektivom. Še en dokaz, da smo zelo nesebični, da znamo pomagati en drugemu. Želel si poslati pred objektiv Darija Wissingerja. Se ti mogoče zdi, da smo na trenutke preveč nesebični, pa tukaj mislim tudi na tole zadnjo akcijo oziroma eno zadnjih, ko bi lahko dokončno premagali Muro, razrešili vprašanje zmagovalca? Pa ne znam šta bi vam rekao, mislim da smo jako nesebični, možda je to u nekim trenucima čak i malo previše, baš to je zbog te akcije, možda je Vizi sam mogao to završiti u malu mrežicu, ali ne znam šta da kažem, opet bitno je da smo klapa, da smo dobri, da dobro surađujemo, a to će se vratiti kroz utakmice. Ivan, današnja noč zagotovo namenjena počitku, potem pa že jutri svoje misli usmerjamo u Tabor Sežana. Da, čeka nas zadnja utakmica, rekao bi da će biti jednako tvrda još u gostima Tabor Sežana. Ne smijemo ih podcijeniti, trebamo se dobro pripremiti, imamo ta par dana i mislim da moramo dati sve od sebe da pobjedimo. Ivan, hvala, čestitke za gol, zmago in srečno. Hvala vama.